Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bu afta olıp keçken vaqialar aqqında sizlerge tarif etmege azırmız. Rusiye deral ukrain deñizcilerini ve gemilerini azat etmek ve Azaq deñizindeki gemicilikke mania olmamaq kerek. Bu aqta Amerika Birleşken Devletleri Devlet departamentiniñ mahsus temsilcisi Kurt Volker Kıyivde Ukraina mudafaa naziri Stepan Poltorak ile körüşüvde bildirdi. Volker, Ukrainağa salı künü ukrain parlamentiniñ temsilcilerinen Rusiyeniñ tecavuzı ile küreşüv yollarını muzakere etmek içün keldi. Ayrıca, Rusiye Azaq deñiziniñ meydanına qanunsız iddia etkenini de qayd etti. Ukraina içün trast fondlarğa yañı ücretler salı künü Brükselde Ukraina-NATO komissiyanıñ oturışı çerçivesinde İttifaqnıñ birden bir qaç memleketi qoşma paralar berilecegi aqqında ilân ettiler. Bu aqta Ukrainanıñ Avraopa ve Avropa-Atlantik bütünleşüvi meselelerinde baş naziriniñ muavini İvanna Klimpuş-Tsintsadze bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Almaniya arbiy hadimleriniñ reabilitatsiyası fonduna para berecek, Norveç, iqtisasiy inkişaf programmasına, Çehiya ise logistika trast fonduna. Ayrıca şunı da qayd etti ki, komissiya oturışında Rusiyeniñ Ukraina topraqlarındaki tecavuzı takbih etildi, elçiler Rusiye Federatsiyasını Keriç boğazı yanında zapt etilgen ukrain deñizcilerini azat etmege ve çatışuvnıñ kerginleşmesinden özüni tıymağa çağırdılar. Ukraina ve Memleketlerara para fondu arasında yañı işbirlik programması. Onıñ miqdarı üç milliard 900 million dollar. Para 14 ay devamında berilecek ve Milliy banknıñ yedeklerinde saqlı turacaq. Bu aqta Maliye nazirligi haber ete. Yardımnıñ birinci parçası dekabrniñ 25-inde berilmek kerek. Programma Ukraina bergi, energetik saalarında islâatlarını faalleştirecegini ve qabarcılıqqa qarşı küreşni quvetleştirecegini közde tuta. Moskvanı navigatsiya içün Keriç boğazını boşattırmağa ve bölgede gemilerge telükesiz keçit kefalet ettirmege zorlamaq. Buña senatorlar Amerika prezidenti Donald Trampnı çağırdılar. Kerekli qararnı Milliy telükesizlik senat komitetiniñ reisi cumhuriyetçi Ron Conson ve demokrat Riçard Durbin azırladı. Vesiqada Amerika ükümeti Keriç boğazındaki Rusiyeniñ ukrain gemilerine etken ücümına cevap olaraq ameliyat keçirmege çağırıla. Qararnı 39 senator imzaladı. Vladimir Putinniñ serbest dünya ile küreşinde bir cebe yolağıdır. Keçken ayda Keriç boğazını yanında Rusiyeniñ ukrain gemilerine etken ücümi bu çatışmanıñ kerginleşmesini kösterdi. Buña cevap köstermek kerekmiz. Taqatsızlıq tek ileride olacaq tecavuznı qızıştıra. Amerika Birleşken Devletleri Ukrainağa yardımnı arttırmaq kerek, hususan onıñ deñiz imkânlarını içün, ve bizim avropalı ortaqlarımıznen birlikte çalışmaq kerekmiz. Ukraina ve OBSYE yañı yıl mutarekesini ilân etmege teklif ete. Tarihını telükesizlik gruppası yanvarniñ yedisinde Skype konferentsiyası vaqtında muzakere etecek. Bunıñ aqqında Minskte üç taraflama kontakt gruppasınıñ oturışında añlaştılar, haber etti İrina Geraşenko. Tınçlıq rejimi Rusiye tarafından qızıştıruvlar ve açıq tecavuz olmağan taqdirde ilân etilecek, bu artıq on sekizinci mutareke ıntıluvı olacaq. Daa bir ay tevqif altında Kreml nezaretindeki Qırım Yuqarı mahkemesi Yañı Qapu bukseriniñ esir etilgen üyken matrosı Viktor Bespalçenkonı apiste qaldırdı. Bu aqta Qırım. Aqiqat haber etmekte. Ukrain askeriniñ apis müddeti yanvarniñ 24-üne qadar uzatıldı. Bespalçenko mahkeme oturışında Moskvanıñ Lefortovo taqiqat tevqifhanesinde bulunıp, video alâqasınen iştirak etken. Qızıl Haç Teşkilâtı Rusiyeden ukrain deñizcilerinen körüşmege izin berilmesini talap etti. Yuqarı Radanıñ insan aqları vekiliyetlisi Lüdmila Denisovanıñ malümatına köre, teşkilâtnıñ temsilcileri Moskvağa resmiy talap yollağanlar. İzin berilgen soñ ve arbiy esirler kendileri de razı olğan soñ, ekimler olarnı ziyaret ete bilecek. Olarnı ziyaret etken soñ Qızıl Haç Teşkilâtınıñ temsilcileri deñizcileriniñ aqrabalarına olarnıñ sağlığı ve bulunğan yerlerniñ şartları aqqında tarif ete bilecekler. Amerika Birleşken Devletleriniñ mudafaa naziri fevral ayında istifağa çıqacaq. Bu aqta prezident Donald Trump bildirdi. İstifağa bergen arizasında nazir şunı añlatqan, onıñ baqışları devlet başınıñ baqışlarınen farqlı eken. Onıñ istifağa ketkeni Donald Trump Suriyeden 2000 Amerika askeriniñ keri qaytqanı aqqındaki arizası ve Afganistandan 7000 askeriniñ qaytuvı aqqında malümat peyda olğan soñ belli oldı. Ukrainanıñ ihrac kredit agentligi 2019 senesiniñ başından çalışıp başlaycaq. Bu aqta Ukraina iqtisadiy inkişafı ve ticaret naziri Stepan Kubev esabat konferentsiyası vaqtında bildirdi. Agentlik mesleatlaşmalar keçirilecek añlaşmalar üzerinde kefillik berecek ve ihrac eticilerniñ kredit yüküni qısmen yengilleştirecek. Bundan ğayrı, nazirlikte haber ettiler, bu seneniñ ilk on ayı devamında mallarnıñ ihracı on fayızğa köterilgen, Avropa Birligi memleketlerine yapılğan satıluvlar ise 16 fayızğa. Episi bular İhrac köterilüvi ofisiniñ işi ve Ukraina ihrac markasınıñ meydanğa ketirilüvi yardımınen oldı. Agentlikniñ nizamname sermiyasına 200 million grivnanıñ ayırılmasına iriştirdik. Dekabrniñ soñuna qadar nizamname sermiyasını aktsiyalar emissiyası yardımınen toldurmağa qararlaştıramız. Episi bu ukrain şahıs kelecek seneniñ başından çalış başlaması içün yapıla. Yuqarı Radada çalışuv nizamınıñ deñişüvi aqqında qanun leyhası bar. İhrac destegi saalarınıñ keñleştirilmesi aqqında aytamız. Amerika Birleşken Devletleri Rusiyege yañı sanktsiyalar qoydı. Bu aqta Birleşken Devletleriniñ Maliye nazirliginiñ saytında haber etile. Sanktsiyalar cedveline dört şirket ve 18 şahıs oğradı. Olarnıñ arasında Rusiye Silâlı quvetleri Esas ştabı Baş idaresiniñ 15 hadimi. Olar 2016 senesi Amerikadaki saylavlarğa kirişkenlerinde ve halqara teşkilâtlarğa kibernetik ücümlar etkeninde qabaatlanılalar. Cedvelde Ruslan Başirov ve Aleksandr Petrov adına çetellik pasportlarınen Rusiye vatandaşları bar. Büyük Britaniya ve Amerika Birleşken Devletleri olarnı Solsberide Rusiyeniñ sabıq istihbaratçısı Sergey Skripal ve qızı Yuliyanı zeerlenmesinde qabaatlay, Amerika Birleşken Devletleri Devlet departamentinde bildirdiler. Vaşington Moskvanıñ diger devletlerge qarşı stabilisizleştirüv areketlerine yol bermeycek. Sanktsiyalar, Rusiye Federatsiyasınıñ areketlerine yapılğan cevapnıñ bir qısmıdır. Rusiyeniñ mahsus hızmetleri kibernetik ameliyatınıñ yardımınen demokratik saylavlarnıñ keçirilüvine mania olmağa ve halqara teşkilârğa işanç seviyesini tüşürmek tırışalar. Biz ortaqlarımız ve ittifaqdaşlarımız ile Rusiye ve onıñ mahsus hızmetleri etken areketlerine qarşılıq cevap köstermek içün ortaq bir çareler üzerinde çalışacaqmız. Londra Russia Today rus telekanalını obyektivlik bozğanında qabaatladı. Ofcom Britaniya bürosı bu seneniñ mart on yedisinden aprel yigirmi altısına qadar televizion kanalnıñ programmalarını talil etti. Britaniyanıñ yayınlav qanunnamesine zıt kelgen yedi jurnalist standartlarınıñ bozuluvlarını qayd etti, olar Rusiyeniñ sabıq istihbaratçısınıñ zeerlenilmesi aqqındaki haberlerge aittir. Bu cinayette Londra Moskvanı qabaatlay, bu sebepten büro televizion kanalğa sanktsiyalar qoymağa istey. Russia Today dünyanıñ 100 memleketinde dört tilde yayınlay. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!